Reka ngusuze kandi mwifuriza ibyiza gukurikira NCTV Rwanda umunsi ku wundi, nizere ko umeze neza cyane ku byo uri gukora. Njye gusuza kandi ukwifuriza ibyiza, nitwa Clement Ndayisenga. Ndagushimiye cyane wamaze gukora subscribe kuri channel yacu nayo yanyu ya NCTV Rwanda kugira ngo amakuru n'ibiganiro byo bikugeraho mu bambere. Nyemera nkugezaho amakuru ari kuvugwa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, dore ku munsi ku wundi hari amakuru agenda avayo by'umwihariko burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyemera duhere kuri iyi nkuru ivuga ko Amerika yafatiye ibihano AFC n'abayobozi ibayo ndetse na bamwe mu bayobozi b'umutwe wa 23. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku wa 4 tariki 25 Nyakanga 2024 zatangaje ko zafatiye ibihano ihuriro Alliance Fleuve Congo AFC ndetse na bamwe mu bayobozi ibaryo n'abari mu mutwe wa M23. Amerika yemeje ko yafatiye ibihano AFC M23. Ibi bihano biciye mu biro byayo bishinzwe kugenzura umutungo w'abanyamahanga. Amerika yagaragaje ko AFC nk'ihuriro ry'imitwe y'inyeshyamba igambiriye guhirika ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, ikindi ngo ikaba iteza umutekano muke, amakimbirane ndetse no gutuma abantu bava mu byabo. Muri iyo mitwe kandi Amerika ivuga ko yafatiye ibihano harimo umutwe wa 23 isanzwe irafatiye ibihano ikawushinja kuba umaze igihe hungabanya intara Kivu y'Amajyaruguru ndetse no guhonyora uburenganzira bwa muntu. Undi mutwe yashyize mu majwi n'uwa Twirwaneho ukorera mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Washington ivuga ko yafatiye ibihano kandi harimo Colonel Nanga usanzwe ari umuhuzabikorwa w'ihuriro AFC, Bertrand Bisimwa umwungirije, akanaba na perezida wa M23 na Charles Sematama ukuriye umutwe wa 20 ukuriye umutwe wa Twirwaneho. Abangaba n'ubundi nabo bafatiwe ibihano na Amerika mu gihe n'ubundi bari kuburanishwa n'urukiko rw'Kinshasa, n'ubwo baburanishwa badahari kuko nta n'umwe Kinshasa yigize ibasha guta muri yombi. Umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wungirije ushinzwe ikigega cya leta, ibibazo by'iterabwoba n'iperereza rishingiye ku bikorwa by'amafaranga, Brian E. Nelson yavuze ko ibihano bya Amerika kuri AFC biri mu muhate wayo wo guhana bateza umutekano muke n'imvururu bagamije kugera ku ntego zabo za politiki. Magambo yagize ati, igikorwa cya none kirashimangira umuhate wacu wo kuryoza abifuza guteza umutekano muke, abateza imvururu ndetse n'abagirira nabi abasivile bagamije kugera ku ntego zabo za politiki. Uyu mugabo yunzemo ati, turamagana AFC n'imitwe yishamikiyeho irimo M23 kubwo gutiza umurindi ayo makimbirane yica ndetse no guteza ibibazo abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Abayobozi ba AFC bafatiwe ibihano na Amerika biyongera ko barimo General Sultan Makenga ukuriye igisirikare cya M23 wafatiwe ibihano mu mwaka 2012 na Lieutenant Colonel Wiringoma usanzwe ari umuvugizi wawo wafatiwe ibihano mu mwaka ushize 2023. Ubusanzwe umuntu wese ufatiwe ibihano na Amerika umutungo afite ku butaka bw'iki gihugu cyangwa mu maboko y'abanyamerika urafatirwa. N'umuntu wese ugira icyo akorana n'abafatiwe ibihano kijyanye no guhanahana amafaranga cyangwa se bicuruzwa, ibi nawe ashobora guhita afatirwa ibihano. Ikindi kandi nuko wafatiwe ibihano aba atemerewe guhabwa viza imwemerera gukandagiza ikirenge cye ku butaka bwa Amerika cyangwa akuhaba. Tukiri muri iki gihugu kandi amakuru aravuga ko Profeseri Bahala uvugwaho gushyikirana na M23 afungiwe i Kinshasa. Ese gufungwa kwe kwatewe n'iki? Profeseri Bahala Okwibale Lusheke Jean Bosco wahoze ayoboye gahunda ya Repubulika Demokarasi ya Kongo gusubiza mu buzima busanzwe abari abarwanyi, mu magambo ahinnye bakaba yita PDDRCS, yafungiye i Kinshasa nyuma yo kuvugwaho gushyikirana n'umutwe
umutwe wa 23. Uyu mutwe leta ya Kongo ishinja ko witwajwe intwaro ukabuhungabanya n'umutekano wawo. Tariki ya 18 Nyakanga 2024, Minisitiri w'Ingabo wa Kongo Guy Kabombo Mudiamvita yahaye Profeseri Bahala Okankwa Bukasa Serme na Mutwale Malangu Joseph David uruhushya rwo kujya muri Uganda mu butumwa bw'iminsi 5. Umuyobozi mu biro bya Perezida wa Uganda yabwiye ibiro ntaramakuru AFP by'Abafaransa ko i Kampala hari intumwa za M23 zahuye n'iza leta ya Repubulika Demokarasi ya Kongo RDC ziganira ku buryo amahoro yagaruka mu burasirazuba bwa Kongo. Ati itsinda ryo ku rwego rwo hejuru rihagarariye guverinoma ya Repubulika Demokarasi ya Kongo nirya M23 AFC bari Kampala mu biganiro byo kugarura amahoro muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Tariki ya 23 Nyakanga 2024, Perezida wa Repubulika Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yahagaritse Profeseri Bahara ku buyobozi bwa PDDRCS. Umuvugizi wa guverinoma y'iki gihugu Patrick Muyaya asobanura ko bari gukora iperereza rigamije kumenya niba koko intumwa zabo zaraganiriye na M23. Muyaya yagize ati iperereza ryaratangiye kugira ngo hamenyekane byinshi. Bahala agomba gusobanura icyabaye n'impamvu yavuzweho ibi. Hari ubwo byagaragara ko yakoresheje nabi bubasha ahabwa n'amategeko cyangwa se bubasha yahawe na Minisitiri w'Ingabo nta biganiro n'umutwe w'iterabwoba. Profeseri Bahara ubwo ibi biro ntaramakuru byamubazaga icyatumye ajya i Kampala yasobanuye ko we n'abagenzi be bagiye kuganira na leta ya Uganda ku buryo abana b'abanyekongo umutwe witwaje intwaro wa RLA uherutse kurekurira muri Repubulika Demokarasi muri Repubulika Centre Africa bacyurwa. Ati iby'imishyikirano ya 23 ntabwo ari ukuri, ni ibinyoma byambaye ubusa. Ibinyamakuru byo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo byatangaje ko Profeseri Bahara n'itsinda yari kumwe ariyoboye baraye basubiye i Kinshasa ku munsi yahagarakiweho ku buyobozi bwa PDDRCS ubwo yageraga ku kibuga cy'indege cya Njiri Kinshasa. Yahise atabwa muri yombi n'abashinzwe iperereza, akaba rero yari avuye muri Uganda aho bivugwa ko yaragiye gushyikirana n'umutwe wa 23. Umuryango wa Profesa Bahara ugaragaza ko aho afungiye hashobora kuba yarambuwe ibikoresho byose by'itumanaho kuko kuva kuwa 23 Nyakanga 2024 utongera kuvugana nawe hifashishwa uburyo bw'ikoranabuhanga ubwo ari bwo bwose. Umuyobozi mu biro bya Perezida wa Uganda yavuze ko ibi biganiro byagombaga kwitabirwa na Museveni ndetse na Uhuru Kenyatta wayoboye Kenya, kandi ngo byari gukomeza kugirwa ibanga kugeza birangiye nubwo byaje kwisanga byageze ku karubanda. Muri Repubulika Demokarasi ya Kongo kandi ibihano byafatiwe Colonel Nanga n'abandi bo mu mutwe wa 23 na AFC. Ibyo bihano rero avuga ko ntacyo bizahungabanya kuri uyu mutwe. Ati ibihano ntibizatuvana ku rugamba rwacu. Nanga ku bihano yafatiwe na Amerika. Colonel Nanga ukuriye ihuriro rya Alliance Fevre Congo AFC riri mu mutwe wa 23 yatangaje ko ibihano by'Amerika bitazabavana ku rugamba rwabo rwo gusubiza igihugu ku murongo, kandi ati intego ni Kinshasa tuzahagera byanze bikunze. Kuwa kane rero nibwo ibiro bishinzwe kugenzura imitungo yo hanze muri Minisiteri y'Imari ya Amerika byatangaje ko leta ya Amerika ifatiye ibihano abakuru batatu b'imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Kongo, barimo twakubwiye barimo Colonel Nanga ukuriye AFC, Bertrand Bisimwa ishami rya politiki mu 23 na Colonel Charles Matama umwe mu bakuru b'umutwe wa Twirwaneho ukorera mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Leta ya Washington rero ishinja abantu uruhare mu guteza intambara, urugomo no kugirira nabi abasivile bagamije kugera ku ntego zabo za politiki nk'uko twa ikubwiye.
mu butumwa rero bwasubiwemo kandi na Bertrand Bisimwa, Colonel Nanga yanditse ku rubuga rwa X abaza ariko kandi agereranya abategetsi ba Amerika ya none yadutanda yadutangajeho ibihano ko bakora amakosa nk'ayo abambere yabo bakoze ubwo batangaga intwari yacu Patrice Lumumba ngo yicwe barengera inyungu zabo za politiki. Colonel Nanga wari uyoboye komisiyo y'amatora ubwo Perezida Kisekedi yatsindaga manda ye ya mbere yavuze ko kuba Amerika ibafatira ibihano bituma itizerwa nk'umuhuza utabogamye mu makimbirane ariho muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Kubera intambara iri kubera muri Kongo, umuryango w'abibumbye w'ubumwe bw'Uburayi na Amerika bisanzwe byarafatiye ibihano nk'ibi abantu batandukanye, ivuga ko bayifitemo uruhare, barimo abantu batandukanye barimo Sultani Makenga, Willy Ngoma, General Bernard Byamungu n'abandi batandukanye baza ku ruhembe rwo kuyobora umutwe wa M23. Ndagushimiye cyane aho ukurikira amakuru n'ibiganiro NSTV Rwanda ikugezaho umunsi ku wundi. Kora subscribe kuri channel yacu nayo yanyu kugira ngo amakuru n'ibiganiro tukugezaho bijye kugeraho mu bambere. Nkwifurije kugira impagarike n'ubugingo.